און געדענקט איר אז איר האט גערעדט מיט די עלטערן וועגן דעם ניין, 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 גארנישט, גארנישט. איך בין אלט געווען, דעמאלס בין איך אלט געווען אכט יאר און דרײַ חדשים אפשר, און ניין, מ'האט גארנישט גערעדט, קיין שום זאך נישט, ווייל איך געדענק, איך געדענק אז די מאמע האט אונז אוועק געפירט, און דאכט זיך א בעלגישע פרוי א פריינט איז געפארן מיט אונז, און ביידע מיין שוועסטער און איך, און מען האט, זי האט אונז געפירט אין אזא מין א קינדערהיים אויף פעריע, פאר די פעריען, אזוי ווי ס'איז געוועזן זומער און מענטשן מסתם האבן געארבעט, איז געוועזן דארטן אסאך קינדער, און דאס איז געווען די ערשטע באהעלטעניש, איז זענען מיר אנגעקומען, און מיר זענען ביידע דארט געווען, נאר אז איך גלייב אז ווייל מיין שוועסטער איז געווען אסאך יונגער, איז זי געווען אין א באזונדערע אפטיילונג. און איך געדענק אז די מאמע האט זיך אראפגעבויגן צו מיר, און וואס האט געזאגט ווייס איך נישט. און איין מינוט איז זי געווען דא, און דאן איז זי אוועק ווי פארשווינדן און גארנישט, איך האב זיך געפילט אזוי פארלוירן, אזוי, כ'האב גארנישט פארשטאנען וואס עס קומט פאר, כ'האב געוויסט ס'איז דא, ס'איז מלחמה, ס'איז דא דייטשן, און די דייטשן פלעגן גיין אויף די גאסן באלד אינדערפרי און זינגען און קלאפן און ס'איז געווען נישט קיין גוט געפיל, אבער מער האב איך נישט געוויסט. ניין, מ'האט קיינמאל נישט גערעדט. ס'איז געווען, דאס איז געווען די ערשטע באהעלטעניש, און נאך די ערשטע בין איך נאך געווען אויף פינף אנדערע, פינף פארשידענע ערטער. און איך האב כ'האב אנגענומען אז דאס דארף זיין, אזוי דארף זיין. און איך האב געוויסט אז וועט זיך ענדיגן די מלחמה וועט זיין בעסער. אבער דערווייל האט זיך נישט, און א קינד האט נישט קיין באגריף צייט. אז מען זאגט מארגן אדער די אנדערע וואך איז עס אזוי ווי אן אייביגקייט. אזוי אז יא. אין דער, כ'ווייס עס איז ווי ער האט געזאגט איר זענט געווען אין פינף, פינף. זעקס, זעקס אינגאנצן, יא, זעקס, יא. דאס, דאס, דארט זענען מיר לאנג נישט געווען ווייל ס'איז געווען אסאך אידישע קינדער און די עלטערן זענען געקומען אויף א וויזיט אין א זונטאג און זיי האבן געזען, די מאמע האט געזען ס'איז דא אזויפיל אידישע קינדער, האט זי געטראכט אז דאס איז א געפאר, און זי האט אונז ארויסגענומען פון דארט. און נישט לאנג נאכדעם זענען די דייטשן געקומען און האבן, כ'ווייס נישט צו זיי האבן צוגענומען קינדער, אין אלעם פאל זענען געקומען. פון דארט זענען מיר ארויסגעפארן ערגעץ אין א דארף. צו זענט איר געווען צוזאמען? די ערשטע צוויי ערטער, יא. אין דעם דארף זענען מיר אויך געווען צוזאמען, און דאס איז געווען א מענטש וואס האט האט געוואלט מאכן אביסל געלט פון דעם, עס איז געווען א געלט געשעפט, ער האט געהאט דאכט זיך זעקס אדער אכט אידישע קינדער דארט, און קיין סך עסן האט ער אונז נישט געגעבן, און קיין פיינער מענטש איז ער נישט געווען, און איך געדענק אז ער פלעגט אונז דראען אז טאמער וועלן אונז כאפן די דייטשן וועט מען זיין אויף גרויסע, וועלן שרעקליכע זאכן געשען. וואס פאר א זאכן? קיינמאל נישט געוויסט, אבער ס'איז געוועזן, האט אונז אנגעמאכט א מורא. און זיי האבן געוואלט די מאמע זאל קומען און זיין א home help, א דינסט, יא א דינסט. איז די מאמע געקומען און זי האט געזען וואס טוט זיך דארט, און זיי האבן געהאט אן איין איינציגן זון וואס האט יעדע נאכט נאס געמאכט דאס בעט. און אין יענע צייטן איז נישט געווען קיין מאשינען, עס איז געווען א גרויסע ארבעט דאס אלץ וואשן און אזוי ווייטער, און זי האט געזען וואס פאר א אז מיר הונגערן און וואס פאר אן ארט דאס איז, איז דאן האט זי באשלאסן אז זי וועט אונז ארויסנעמען פון דארט. איז פון דארט זענען מיר צוריק געפארן קיין בריסל, און און נאכדעם בין איך געווען אין א משפחה, דאס איז געווען ס'בעסטע ארט, ס'איז געווען א משפחה, ס'איז געוועזן קינדער, ס'איז געוועזן א באבע זיידע, און די באבע איז געוועזן זייער א ליבע פרוי, און זי האט זיך פארנומען מיט די קינדער, די טאכטער איז געווען פארנומען מיט עפעס אנדערש, און און עס איז געוועזן נאך זייער א קולטורעלע שטוב, די זיידע איז געוועזן א פראפעסאר פון געשיכטע פון מוזיק אין אן אוניווערסיטעט, זייער פיינע זייער פיינע מענטשן, באמת זייער פיינע מענטשן, אבער די ס'איז געוועזן א שווער, די טאכטער'ס מאן איז געווען אן אמעריקאנער, איז געקומען א צייט ווען אמעריקע איז אריין אין די מלחמה, האבן די דייטשן גענומען צוזאמען נעמען אמעריקאנער און זיי imprisoned them, I don't know what they did with them. און אין א שיינעם העלן טאג זענען זיי געקומען זוכן דעם איידעם, און ער האט ער האט באוויזן ער האט באוויזן צו אנטלויפן, און די קינדער, די דריי קינדער האבן געהאט רויטע האר, און איך בין געווען א שווארצע, האבן זיי באמערקט עפעס אז מיך, זיי האבן מיך באמערקט און זיי האבן געזאגט ווער איז דאס? האט די באבע געזאגט אז איך איך בין א קינד פון א פון א שכן, איך בין געקומען שפילן, און נאכדעם האבן זיי באשלאסן אז ס'איז ס'איז נישט זיכער אז איך זאל דארט בלייבן. נאר דארט איז געווען דאס בעסטע ארט ווייל זיי האבן געהאט ביכער. און דארט האב איך אויסגעפונען אז איך קען איך קען זיצן און ליינען א בוך, און איך קען ליינען פון אנהייב ביזן סוף. און איך האב געהאט איך האב געהאט געמאכט צוויי קלאסן. און דאס איז געוועזן א גרויסע ערפינדונג פאר מיר. און ביכער האבן זיי געהאט אן א שיעור, און דאס איז געוועזן א זעלטענע זאך ווייל ביכער זענען געווען טייער, און זיי האבן געהאט אסאך קינדער ביכער, און אזוי ווי איך בין נישט געגאנגען אין שול בין איך געזעסן און איך האב געליינט ביכער פון מארגן ביז ביינאכט ביז אין אוונט. דאס איז איינע פון מיינע בעסטע זכרונות. און אויף וועלכע שפראכן וואלט געווען די ביכער? אויף פראנצויזיש. אויף פראנצויזיש, און די שול, שול איז געווען אויף פראנצויזיש, און איך שטעל זיך פאר אז דעמאלס האב איך שוין, איך האב שוין געקענט פראנצויזיש, דאס איז שוין געווען, ס'איז שוין געווארן די ערשטע שפראך, ווייל אין מלחמה צייט האב איך קיינמאל נישט גערעדט קיין אידיש מיט קיינעם, איז יא, דאס איז געווען אויף פראנצויזיש.